cynnes i'n hoedfa ni. Mae'n hyfryd i gael cwmni'n gilydd. Mae'n fore Nadolig wrth gwrs, a mae hynny'n wych. Ni'n dathlu genni'r arglwydd Iesu Grist. Mae hefyd, mae bron fel Jubilee yn dydi, achos mae hefyd y double whammy, mae'n ddydd Sul. Ac felly ni'n dathlu nid jyst bod Iesu wedi cael ei eni, wedi dod yn ddyn, wedi dod yn un plith ni, ond fod e hefyd wedi atgyfodi. Fod e wedi marw, ac yna wedi dod nôl yn fyw mwyn rhoi bywyd tragwyddol i ni. Mae gennym ni reswm bore yma i ddathlu ac i'w foli e. Felly mae'n dda i fod yma dy'n gilydd bore yma. Gan fod yn ddydd Nadolig, a mae pobl efo cynlluniau ac yn y blaen, bydd yna ddim oedfa heno, neu prynhawn yma. A gweud y gwir, bydd dim byd ffurfiol y mywyd yr eglwys yr wythnos yma, dim cwrdd gweddi na dim byd felly. Y peth nesaf fyddwn ni'n cynnal fel eglwys yw oedfa Sul nesaf, dydd Calan, blwyddyn newydd, ag Dewi a Rodri fydd yn arwain yr oedfaon hynny. Un gair o rybydd, os ych chi'n ymuno gyda ni, mae'r gres arno, ac o dan eich cadeiriau chi, mae yna bariau metal, nhw yw'r gresogyddion, a maen nhw yn mynd yn arbennig o boeth. Felly, just gwyliwch eich hunan, watchwch bod chi ddim yn llosgu eich hunan neu unrhyw anrhegion, peidiwch toddi unrhyw siocledi mewn bags neu rhywbeth fel yma. Wel, nawn ni weddio, nawn ni gyflwyno'n amser ni i'r arglwydd. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist. I ni'n dod at y ti yn awr gan ddiolch i ti am y Nadolig. Diolch bod ni ddim yn gwybod yn union pa ddiwrnod, pa ddyddiad gannoedd Iesu. Diolch bod ni'n gallu cymryd y cyfle heddiw fel dy bobl di i nodi genni'r arglwydd Iesu Grist. Nodi yr ymgnawdoliad. Nodi a dathlu bod Duw wedi dod yn ddyn. Arglwydd, ni'n diolch am hyn. Diolch am y newyddion da o lawenydd mawr i'r holl bobl. Diolch fod gennym ni newyddion da'r bore yma. Ac Dad, ni'n diolch i ti ar ben hynny, fod hi'n ddydd Sul. Diwrnod cyntaf yna o'r wythnos pan i ni yn cofio bod yr arglwydd Iesu, y baban yna, annwyd y Methlem, wedi tyfu'n ddyn, wedi aros yn ffyddlon ac yn ddibechod, fod wedi marw fel aberth yn ein lle ni ar y groes, ond yna ei fod wedi atgyfodi. O, ni'n diolch am hyn. Diolch am yr arglwydd Iesu, diolch am bwy yw a'r cwbl mae wedi wneud trosto ni. Diolch bod ni'n gallu cwrdd y bore yma i ddaddoli di. A ni'n gofyn nawr arglwydd yn neud i fod yn agos ato ni. Ni eisiau cyflwyno i ti nawr unrhyw aelodau o'r eglwys, a'n teulu ni fel eglwys, a'n cyfeillio ni, unrhyw un sydd ddim gallu bod yma, unrhyw un sydd falle yn arbennig mewn angen y bore yma. A ni'n gofyn arno ti fod yn agos, os gweli di fod yn dda. Da, derbyn ni felly. Bydd gyda ni nawr. Amen bod ni'n dod yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, gan bod hi'n fore Nadolig, o'n i'n meddwl bydd yr oedfa bore yma'n gallu bod chydig yn wahanol, chydig yn llai ffurfiol nag arfer. A'r gobaith felly yw bod pobl falle yn mynd i gyfrannu i'r oedfa. Mae yna wahoddiad i chi gyfrannu i'r oedfa. Naill llai trwy ddewis carol. Fi'n ymwybodol weithiau, mae fi sy'n cael dewis y mwyafrif o ben ni'n canu, a falle bod yna rhyw garol fi wedi methu, a byddwch chi eisiau canu hi. Neu falle bod gan rhywun ddarlleniad, rhywbeth sydd wedi cyffwrdd chi dros y Nadolig, a byddwch chi'n hoffi dod i ddarllen a falle dweud sut mae'r arglwydd wedi bod yn siarad gyda chi. Felly mewn ffordd mae'r oedfa
yn ddibynnol arnoch chi nawr. Ond fi'n meddwl, nawn ni ganu i ddechrau. Os rhywun eisiau dewis carol, neu os rhywun wedi bod yn meddwl am garol bod nhw eisiau canu? 54. 54. Os na reswm, Ruth, neu... Sorry, rhaid chi ar y spot. Roi reswm. O. Ie. Ar ôl bod yn sesiynau nos Iau. Ie. Am Griffiths yw'r awdur. Eslon cyfeddol iawn. A'r geiriau hefyd. Gwych. Gwych, ie. Yr awdures am Griffiths ac a'r geiriau yn rhyfeddol yn dyn nhw. Rhyfedd gan angylion. Rhyfeddod fawr yng ngolwg ffydd. Gweld rhoddwr bod, cynhaliwr helaeth a reolwr pob peth sydd yn y presed mewn cydachau, a heb le i roi ben i lawr. Ac eto, disglair lir gogoniant yn ei addoli yn arglwydd mawr. Dewis gwych, diolch Ruth. Ond o'n ni sefyll i ganu dyn gilydd. rhywun arall bod eisiau rannu rhywbeth neu dewis carol arall i mi? Rhif 10. Pam ych chi'n dewis rhif 10 i ni fi? Hyfryd. Hyfryd. Rhif
10 awn i Fethlem. Bawb dan ganu, neidio, dawnsio a difyru. Mae'r neidio a'r dawnsio yn opsiynol bore yma. Fe gewch chi. I gael gweld ein prynwr caredig Aned heddiw, Ddydd Nadolig. Gwych. Da i gael clywed o air Duw. Os rhywun di meddwl am ddarlleniad bydden nhw'n hoffi cyfrannu? Diolch, Glyn. Ar y ffordd mae'r... Struggling mic? O, alright. Ffordd mae'r bugeiliaid yn ymateb hefyd. Sy'n dangos bod na obaith i rai, a rhai i ni'n meddwl yn llai debygol o ddod i nabod yr arglwydd. Efallai bod nhw'n... fel mae'n digwydd, mae yr arglwydd ar y ligdan yn barod. Reit, yn yr un ardal, roedd bugeiliaid allan yn y wlad yn gwarchod i praidd liw nos, a safodd angel yr arglwydd yn ei hymyl, a disgleiriodd gogoniant yr arglwydd o'r hamgylch, a daeth arswyd arnynt.
dywedodd yr angel wrthynt, peidiwch ag ofni, oherwydd wele, rwyf yn cyhoeddi i chwi yn newyddion da am lywenydd mawr a ddawi'r holl bobl. Ganwyd i chwi heddiw yn rhef Dafydd, waredwr, o'r hwn yw'r Meseia, yr arglwydd. A dyma arwydd i chwi. Cewch hyd i'r un bach wedi'i rwymo mewn dillad baban ac yn gorwedd mewn presel. Yn sydyn, ymddangosaf gyda'r angel dyrfawr linefol yn moli Duw gan ddweud, gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddaear tanefedd ymhlith y rhai sydd wrth i fod. Wedi'r i'r angel fynd ymaith oddi wrthynt i'r nef, dechreuodd y bugeiliaid dweud wrth ei gilydd, gadewch i ni fynd i Bethlehem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd, y peth yr hysbysodd yr arglwydd ni amdano. Ethant ar frys a chawsont hyd i Fair a Joseph a'r baban yn gorwedd yn y presel. Ac wedi ei weld, mynydd gasant yr hyn oedd wedi ei lefaru wrthynt am y plentyn hwn. Rhyfeddodd pawb a'i clywed at y pethau a dywedodd y bugeiliaid wrthynt. Ond yr oedd Mair yn cadw'r holl bethau hyn yn ddiogel yn ei chalon ac yn myfyrio arnynt. Dychwelodd y bugeiliaid gan ogoneddu a moli Duw am yr holl bethau a glawsant ac a welsant, yn union fel y llefarwyd wrthynt. Diolch Lynn, diolch o galon. Gan i air o weddi, enw ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Ie, ryfedd gan angylion. Arglwydd, mae'r pethau i ni'n i dathlu bore yma yn ryfeddod i'r llu nefo. Ac arglwydd ni newydd ddarllen, newydd glywed am yr torf yna o angylion yn ymddangos yn y ceie tu allan i Bethlehem, yn dyfoli di. A dad, os oes reswm gan yr angylion i foli, cymaint mwy o reswm sydd gennym ni oherwydd mae'r un yma, yr Meseia yma, yr arglwydd yma, mae yn waredwr i ni. O, diolch amdano, a diolch fel oedd Lynn yn gweud fyna, fod y newyddion da yma wedi dod yn gyntaf i'r bugeiliaid, i'r bobl gyffredin yna. Oedd falle, doedd ddim yn disgwyl unrhyw beth tebyg i ddigwydd y noson hynny. Ac arglwydd eto nes ti fynd a gweithio yn ei bywydyn. Da, diolch bod yr efengil yma yn newyddion da i bawb. Maddau ni os i ni yn eog o cadw yr newyddion yma i ni'n hunan. Maddau ni os i ni'n meddwl am rai pobl fel bod nhw'n ddim yn gallu cael ei achub, neu ddim yn debygol o gredu na arglwydd, rwy ti yn abl i achub trwy yr arglwydd Iesu Grist. Diolch am hyn. Llenwa ni nawr a yr un ysbryd yna oedd yn y bugeiliad wrth iddyn nhw dyfoli di am yr hyn rwy ti wedi wneud. Diolch arglwydd. Amen. Amen. Ganwn ni rhywbeth. Pwy sy'n eisiau dewis carol arall? Chwech. Hyfryd. So, sy'n clywed pwy'n alw allan rhif 6 yna? O, Liz, lam yna. Pam rhif 6, Liz?
Gwych. Diolch, Liz. Wel, na fe, nawn ni sefyll i ganu rhif 6. O, unwaith ni wedi ffindo to. Ie, na un fan hyn. Gan rhywun arall gyfraniad neu rhywbeth o'n nhw eisiau rhannu gyda ni bore yma? Diolch yn iawn. Gwych. Wedi bod yn meddwl gyda'r plant. Y cwestiwn am pam ydyn ni'n dathlu y Nadolig. So dwi eisiau gofyn i'r plant sydd yma, pam ydych chi'n dathlu heddiw? Beth yw'r pethau chi'n edrych ymlaen ato a pam ydych chi'n dathlu heddiw? Unrhyw syniadau? Does dim ateb anghywir. Mae'n chi sy'n dweud beth sy'n cyffroesaf heddiw i chi, pam ydych chi'n dathlu. Sneb yn dathlu heddiw na. Wel, na i diflannu ta, ia? Pawb yn swel. Wel, diolch beth, mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni pam yn union ni'n dathlu Nadolig. Ac os ni'n ryweindio nôl ychydig bach o beth nath Lynn darllen i ni, i Luc pennod 1, ni'n cael proffedoliaeth gan Zacharias. Ac mae'n esbonio i ni beth yn union sy'n pwysig am y babi yma sy'n mynd i gael ei eni, y babi ni'n dathlu heddiw, a pam yw ni'n dathlu. So fi jyst mynd i ddarllen beth oedd yr Ysbryd Glân wedi dweud trwy Zacharias am Iesu.
Mae'n gweud bendigedig fyddo arglwydd Dduw Israel, a meddo ymweld â'i bobl a'i prynu i ryddid. Cododd waredigaeth gadarn i ni, yn hyd Dafydd ei was. Fel y llyfarodd trwy enau i broffwydi sanctaidd yn yr oesoedd a fi. Gwaredigaeth rhag ein gelynion ac o afal pawb sydd yn ein cysau. Fel hyn y cymerodd trigaredd ar ein hynafiad, a chofio ei gyfamod sanctaidd, y lliw y dyngodd oedd Abraham ein tad. A roddai i ni gael ein hachub o afal gelynion, a'i addoli yn ddi-ofn mewn sancteiddrwydd a chyfiawnder, ger ei bron holl ddyddiau ein bywyd. A tithedd yn plentyn gelwyd i'r proffwyd y goruchaf, oherwydd byddai'n cerdded o flaen yr arglwydd i baratoi ei lwybrau sy'n mynd sôn am ei fab Iowan sy'n cael ei eni a sut mae'n mynd i paratoi y ffordd i Iesu. I roi i'w bobl wybodaeth am waredigaeth. So mae Iowan mynd i ddweud wrth y pobl am yr hyn, y gwaredigaeth sydd ar gael i ni trwy faddeuant ei pechodau. Hyn yw trigaredd calon ein Duw, fe ddaw ar wawl ddydd o uchod i'n llith, i lewerchu ar y rai sy'n eistedd yn hywyllwch ysgod angair, a cyfeirio ein traed i ffordd tangnefedd. So dyna beth ni'n dathlu, y ffaith bod Iesu, bod Duw wedi dod i'r byd a gallu achub ni o'i pechodau, bod trigarodd calon Duw yw'r un sydd wedi ei anfon, a bod ni sydd unwaith yn cerdded yn y tywyllwch gallu cerdded yn o goleuni o Iesu Grist goleuni'r byd. Diolch Rhian. Diolch yn fawr. Rwy'n arall? Hyfryd. 32. Loewaf o'r sêr sydd yn britho'r ffurfafen. Gwasgar ein tywyllwch a gwawried y dydd. Seren y dwyrain rhag fleinydd yr heilwen. Dwg ni'r fan, lle mae'r babam ynghyd. Hyfryd. Na ni sefyll i ganu tyd yn gilydd.
plant yn amlwg fyna ddim eisiau dathlu unrhyw beth heddi. Ond sa eisiau i'r Oedfa mynd yn rhy hir achos fi'n siŵr bod nhw wir eisiau mynd i ddathlu ambell i beth arall. Felly, sa eisiau i'r Oedfa mynd ymlaen gormod, ond sa chwaith eisiau ymddyfadu unrhyw un sydd wedi paratoi rhywbeth. Felly, os rhywun oedd yn bwriadu rannu rhywbeth gyda ni y bore yma. Rhywun arall? Na, oce, iawn. Fel byd o'n auction o ysgrifennu bod yn ofalus. Oce, reit. Wel, beth o'n i eisiau rannu gyda chi oedd, darllenydd arall o'r Efengil yn ôl leak a gweud y gwir. Ni'n edrych ar leak mewn rhyw fath o reverse order yma, achos ni'n mynd nôl chydig bach yn gynt eto yn nawr i leak penod 1 ag adnod 46 ymlaen. Ni wedi clywed can yr angylion trwy darlleniad Lyn, ni wedi clywed can Sachareas trwy darlleniad Rian. Fan hyn ni'n clywed can Mair. Mae Mair wedi derbyn y neges yma o'r hyn oedd yn mynd i ddigwydd iddi hi a thrwyddi hi. Yna mae hi wedi mynd i ymweld gydag Elizabeth, mam Ioan Fydyddiwr, felly Elizabeth oedd graig Sachareas. Ac yna ni'n darllen yr emyn mawl yma, neu mawl gan Mair, yn Luc 1 adnod 46. Meddai Mair. Y mae fy enaid yn mawrygu yr arglwydd, a gorfoleddodd fy ysbryd yn niw fy ngwaredwr. Am iddo ystyried distadledd ei lawforwyn. Oherwydd wele, o hyn allan ddim gelwyr yn wynfydedig gan yr holl genedlaethau oherwydd gwnaeth yr hwn sydd nerthol bethau mawr i mi. A sanctaidd yw ei enwydd. A mae ei drygareth o genhedlaeth i genhedlaeth i'r rhai sydd yn ei ofnydd. Gwnaeth rymuster a'i fraich. Gwasgarodd yr ai balch ei calon. Tynnodd dywysogion o ddiar i gorseddau a dyrchafodd yr rhai dystadl. Llwythodd y newynog a'r hoddion. Ac anfonodd y cyfoethogion ymaith yn waglaw. Cynorthwyodd ef Israel ei was. Gan ddwyn i'w gof ei drygaredd. Fel y llefarodd wrth ein hynafiaid, ei drygaredd wrth Abraham a'i had yn dragywydd. Beth ddylsyn ymateb ni fod i y Nadolig? So ddylsyn ni y bore yma wrth feddwl am yr holl bethau hyn, so ddylsyn ni fod yn ymateb. Wel, mae'n lot o ymatebion posib, ond fi'n credu mae'r ymateb sylfaenol. Yr hyn ddylse fod yn wir amdano ni yw bod ni yn addoli. Bod ni'n dod ac yn ymostwng gerbron Duw ac yn ei addoli am yr hyn mae wedi wneud. Fel y garol, ni ddim wedi canu'r garol bore yma, ond o deiwch fyddlonir, mae'n dweud yn dydi, o deiwch ac addolwn. Dyna ddylswn ni'n wneud. Deiwch ac addolwn. Deiwch ac addolwn Grist o'r nef. Nawr, falle bod hwnna'n taro chi fel syniad od. I lawer o bobl bydda hynny yn syniad rhyfedd. Addoli? Ni'n siarad am fabi bach. A mae yna lot o bethau hyfryd am fabanod. Ni'n hoffi roi cwtch i babi, ni'n hoffi, wel, ddim newid nappies, ond ni'n hoffi gofalu am
babanod bach a maen nhw'n hynod o ciwt a hyfryd, ond ar yr un pryd maen nhw'n eitha gwan a maen nhw'n eitha diamadferth, a felly mae'r syniad o addoli baban bach yn un rhyfedd yn dydy, ond wrth i chi ddarllen hanes y geni, dyna sydd yn digwydd. Dyna yw'r ymateb o hyd ac o hyd wrth i'r bobl yma sylweddoli pwy yw'r baban. Mae fe yw y Duw ddyn. Mae fe yw Duwdod wedi dod mewn cnawd. A gweud y gwir, mae'r ffaith fod e yn faban bach diamadferth gwan oedd yn llenwi ei gewyn ac yn driblo dros ei hunan ac yn gorfod dysgu sydd i gerdded a siarad a'r holl bethau hynny, dylse hynny ein harwain ni i addoli. Bod Duw wedi'n caru ni gymaint fod e'n barod i wneud hynny drosto ni. Mewn ffordd, mae'n gosod y patrwm yn dydi wrth i ni feddwl ymlaen i weddill bywyd yr arglwydd Iesu. Wrth i ni feddwl am ei farwolaeth e, chymod os mae'n od i addoli babi, mae hyd yn oed yn fwy od i addoli dyn yn hongian ar groes, wedi orchuddio mewn gwaed a poer a pobl yn galw enwau arno fe, ond wrth gwrs ar y groes, yn ei wendid, yn ei ddioddefaid, yn ei aberthyr, mae Duw yn dangos ei ogoniant. Ei ogoniant wrth ein hachub ni. Trwy ei ostyngeidrwydd e, trwy ei aberth e, dyna sydd i ni yn dod yn iawn gyda Duw a felly rydyn ni yn addoli. Nawr beth yw addoli? Wedi defnyddio'r gair sawl gwaith yn barod a falle bod ni ddim yn hollol siŵr. Beth yw e? Be mae'n golygu i addoli Duw? Wel, mae lot o bethau gallen ni ddweud. Ond fi eisiau yn gyflym jyst tynnu dwy elfen. Dau beth sydd yn wir mewn addoliad, a ni'n gweld nhw yn emyn mawl Mair. Mae hi'n berson impresif tu hwnt yn dydy hi. Yn amlwg yn ferch ifanc gostyngedig, ferch ifanc diwiol, mae'n nabod i ysgrythyr achos mae'n dyfynnu o'r hen testament. Ac pan mae hi'n clywed am y cwbl mae Duw yn ei wneud, mae hi'n ymateb trwy addoli. Nawr beth sydd yn wir am ei addoliad? O'r peth cyntaf sy'n wir amdano fe yw fod yn addoliad o lawenydd. Llawenydd. Mae hynny mor amlwg yn dydi, na i ddim darllen yr emyn i gyd eto, ond jyst yr cwpl o'r nodau cyntaf, mae fe enaid yn mawrygu yr arglwydd. Gorfoleddodd fy ysbryd yn yw. Dyma yw, ran hanfodol o addoliad, yw llawenhau. Canmol Duw am bwy yw e a be mae wedi wneud. Mae Mair yn cyfeirio at y ffaith fod Duw yn nerthol, fod Duw yn sanctaidd, fod Duw yn drigarog. Mae'n cyfeirio at y ffaith fod Duw wedi tynnu lawr y rai balch, ond i fod e'n dyrchafu y rai sydd yn ymostwng ger ei fron ac yn ei ofni ef. Mae'n cyfeirio at y ffaith fod Duw yn cadw i addewidion yr addewid yna i Abram y bydde fe'n achub ei bobl ac yn bendithio'r byd i gyd trwy ei deulu ef. A felly mae'n rhyw lawenydd. Wrth i ni weld sut un yw Duw, ac wrth i ni weld yr hyn mae wedi wneud, fe ddylsyn ni fod yn llawenhau. A mwynhau. Neidio, dansio a difyru, if that's your thing. O'n i'n cael yn atgoffa wrth baratoi, mae yna hanes yn does yn yr Hen Testament, lle oedd arch y cyfamod, y symbol yna, bocs o fe, bocs fancy, efo lot o air, ond
bocs oedd yn symbol o bresenoldeb Duw, ac oedd yr arch yna wedi cael ei gipio gan y gelyn, ond yna dyma fe'n cael ei ddychwelyd i bobl Dduw, a mae Dafydd, y brenin Dafydd, yn mynd o flaen yr arch, a mae'n dawnsio, a mae'n moli, a mae'n gorfoleddu pam. Oedd ddim achos y bocs, ond achos beth oedd y bocs yn cynrychioli, sef presenoldeb Duw. Waw, bod Duw gyda i bobl. A fan hyn ni'n siarad am berson. Nid bocs, nid symbol, ond yr Emmanuel, Duw gyda ni. A felly fe ddylsyn ni'r bore yma fod yn llawenhau. Fe ddylsyn ni fod am calonau ni yn curo jyst chydig bach yn gynt wrth feddwl am gariad Duw yn dod i'n plith ni. Mae'n eiriau enwog yn does yr catechism byra, y Westminster, cyfres o gwestiynau ac atebion yn helpu ni ddeall be mae'r Beibl yn dysgu. A'r cwestiwn cyntaf yw, beth yw pwrpas pennaf bywyd dyn? A'r ateb yw, pwrpas pennaf bywyd dyn yw i ogoneddu Duw a'i fwynhau e. I fwynhau e. Llawenhau ynddo fe. Mae'n bregeth o'r enwog yn America, John Piper, mae wedi rhyw fath o addasu yr cwestiwn o'r ateb yna i dweud hyn. God is most glorified in us when we are most satisfied in him. Dyna fe, dyma yw addoli. Llawenhau yn yw. A mynegu y llawenydd yma. Gwa dros ginio, neu falle amser te, os chi'n bita yn hwyrach heddi, byddwch chi'n cael pob math o bethau da. Fydd yna siwr o fod twrci neu nut roast neu beth bynnag ych chi'n cael, a llysau i gyd, a pob math o ddanteithion gwahanol, a fi'n gobeithio byddwch chi'n mwynhau. Fi'n gobeithio bydd yn blasu'n dda, bydd chi ddim yn gorfod esgus. Ond gobeithio hefyd, wrth i chi fwynhau, newch chi fynegu hwnna. Byddwch chi'n gweud, waw, mae hwn yn neis, diolch, i bwy bynnag sydd wedi bod wrth i'n paratoi. Byddwch chi'n dangos e, byddwch chi'n agor y botwm neu ryddhau'r belt ychydig bach, waw, mae hwn yn dda. Pam? Wel, achos mae pethau da yn heiddi cael eu canmol, a mae gwerthfarogiad yn bwysig i'w ddangos na'r peth iawn i'w wneud. Dyma yw addoliad, chi'n gweld, llawenhau yn yw, achos dyna'r peth iawn i'w wneud. Dyna mae ein i heiddi. Does yna neb tebyg iddo fe, yn hwy yw e, a does yna neb arall sy'n gallu achub, ond e fe, a felly dylsyn ni lawenhau. Nawr, peidiwch am ddeall, pan mae'r Beibl yn sôn am lawenhau yn yw, bob amser, dwi ddim yn golygu, wel, na fe, bydd dim problemau, popeth mynd i fod yn gred, gewch chi popeth chi eisiau trwy'r amser, dim salwch, dim dioddef, na, ddim o gwbl. A fi'n ymwybodol bore yma. Yn y rai yma, yn y rai sydd ddim yma, a falle bod chi wedi cael blwyddyn eithriadol o anodd. Ond y pwynt yw, chi'n gweld, ni'n gallu addoli yr arglwydd yn llawen hyd yn oed yn y galar, hyd yn oed gyda'r dagrau, hyd yn oed gyda'r poen neu beth bynnag chi'n ei wynebu. Ni'n gallu profi'r llawenydd yna, sut? Wel, achos pwy yw Duw ac achos be mae di'n wneud drosto ni. Mae gyda ni. Ni ddim yn gorfod anobeithio. Mae gennym ni obaith. Fe yw ein gobaith ni. Fe yw ein bywyd ni. Allai weid hyn a sicrwydd. Mae'n well gwynebu'r problemau yma gyda fe na hebddo fe. Achos fe sy'n mynd i gael y gair ola. Mae'r arglwydd Iesu Grist, i'r baban bach yna, mae e wedi tyfu'n ddyn, mae e wedi marw fel aberth dros ein pechod ni, a mae e wedi atgyfodi. Ar y trydydd dydd,
beth i ni nawr yn galw'n dydd cynta'r wythnos, dydd Sul. Nath e atgyfodi. Mae wedi delio gyda'n pechod ni. Mae wedi delio gyda neuogrwydd a'n cywilydd ni. Mae e wedi trechu y diafol. Mae e wedi concro angau fe sy'n cael y gair ola, a felly beth bynnag ni'n gwynebu, i ni'n gallu ymddiried a llawenhau ynddo fe. Chymod, a gweud y gwir, mae'r Beibl yn hollol onest. Dyw pethau ddim wastad mynd i fod yn rwydd. Mae yna drafferthion yn mynd i'n gwynebu ni mewn bywyd, a felly mae yna ail elfen o addoliad fi eisiau meddwl amdano fe'n fyr, sef gwasanaeth. Gwasanaeth. Ni'n galw weithiau oedfa o addoliad yn wasanaeth. Dyna chi'n neud yn yr ysgol, ynddo fe? Chi'n cael gwasanaeth. Achos wrth i ni ddod at Dduw, mae yna lawenydd, ac eto ar yr un pryd, i ni'n gwneud yr hyn sydd yn ddyledus iddo fe. Mae yna wasanaeth, dyma ni fod i'w wneud, a dyma mae e yn ei heiddi gennym ni. Mae yna rai dadleuon wedi bod ar y we ynglyn â chymod, mae'n ddydd Sul, ond mae hefyd yn ddydd Nadolig, os rhaid cwrdd unwaith, cwrdd dwywaith. Na fe, sa eisiau mynd mewn i hynny, ond pam i ni yn cwrdd? Wel, ni'n cwrdd achos ni eisiau, a ni'n mwynhau cwrdd. Ond pam i ni'n cwrdd o wythnos i wythnos? Wel, achos mae Duw yn dweud wrthyn ni, mae e eisiau ni gwrdd. Mae eisiau ni ddod ynghyd fel ei bobl ar y Sul. Dyma yw y diwrnod yna, yr un diwrnod yn y 7 diwrnod o'r wythnos lle ni'n cael rhoi amser i'w addoli e. Dyma yw ein resymol, wasanaeth ni. Mae gwasanaeth yn dod drosodd yn Emyn Mawl Mair, yn dydi? Falle bod chi'n cofio, pan nath yr angel ymddangos iddi a roi'r neges iddi, geiriau ola Mair, maen nhw i weld yn adnod 38, yw dyma law forwyn yr arglwydd. Bydde di mi yn ôl dy air di. Ac yna mae'r un syniad yn codi yn ei Emyn Mawl hi, adnod 48. Mae'n sôn bod Duw wedi ystyried distadledd ei law forwyn. So oedd Mair yn gweld ei hun? Wel, oedd hi yn gweld ei hun yn freintiedig. Oedd hi yn gweld bod Duw wedi gwneud pethau mawr iddi hi. Oedd hi yn gweld bod hi'n wynfydedig a bod yna rhyw fraint aruthrol ganddi. Ac eto ar yr un pryd, y ffordd mae'n cyfeirio at ei hunan yw fel llaw forwyn. Fel handmaid, fel gwas. Yn dipyn o beth, fan hyn. Do'n nath Mair cael braint aruthrol. Ac eto, oedd yr dasg oedd hi'n ei wynebu yn un hynod o heriol. Oedd Duw yn gofyn rhywbeth mawr ganddi hi, ond oedd hi'n ferch ifanc, oedd hi wedi dyweddu, oedd hi'n rhywbeth o hanner priod a Joseph, ond nawr mae Duw yn dweud bod hi yn mynd i gael babi. Ond Mair ddim yn gwybod beth oedd yn mynd i ddigwydd. Oedd Mair ddim yn gwybod sio bod y pobl yn ymateb. Oedd hi ddim yn gwybod beth bydd y Joseph yn gwneud, oedd hi ddim yn gwybod beth bydd ei rieni hi'n gwneud, beth bydd yr gymuned yn gwneud. Ar un lefel, oedd yna benigl. Gallai pobl fod wedi cam ddeall, cam ddehongli a ei chyhyddo hi o fod yn anffyddlon, yn rhywiol, a gallai hynny di arwain at ei hun cael ei thorri ffwrdd o'r gymdeithas, neu hyd yn oed yn cael ei lladd. Oedd yn mynd i gostio. Oedd dilyn yr arglwydd a'i addoli yn mynd i gostio, ond law forwyn yr arglwydd. Be mae hi'n gwneud? Mae'n addoli Duw trwy lawenhau ynddo fe a chynnig ei gwasanaeth hi iddo fe. Gwna di fel yw ti eisiau. Fi yma i wasanaethu. Dyna mae Mair yn dweud. Ond mae eisiau ni gofio, mae eisiau ni sylwi ar y drefn yna. Mae lot o bobl yn camddeall y drefn yn dyn nhw.
Mae lot o bobl yn meddwl, reit, fi'n mynd i wasanaethu Duw, fi'n mynd i wneud pethau dros Dduw, a wedyn bydd yn fy achub i ac yn rhoi reswm i fi lawenhau. Na. Duw sydd yn achub. Duw sydd yn gweithredu. Ond yna i ni yn ymateb trwy wasanaeth. Yn ymostwng ger ei fron. Plygu o'i flaen a dweud, ti yw fy niw, ti yw fy ngwaredwr, ti sydd wedi'n creu, ti sydd wedi rhoi pob dim i fi, nawr derbyn fi os gweli di fod yn dda, a defnyddia fi os gweli di fod yn dda, dy wasanaeth di. Ond os mae Iesu di wneud yr holl bethau hyn drosto ni, os yw'r arglwydd Iesu Grist, y mab tragwyddo wedi dod fel ceithwas, wedi dod fel dyn, wedi dod i ddioddef a gwasanaethu a efyddhau ac ymdrechu'n ffyddlon tan y diwedd ac yna marw ar groes drosto ni, wel, beth llai gallwn ni wneud ond cynnig ein bywyd iddo fe. Ni wedi canu sawl gwaith am hynny yn yr caroleg cafodd ei dewis. Y syniad yma, beth i ni'n dod â? Wel, ni ddim yn dod ag air ag arian, ni ddim yn dod â ffys a myr, ni ddim yn dod â chyfoeth a pethau fel yna. Mwyafrif ohonyn ni ddim gyda arian i'w roi. Ond ni'n dod gyda'n hunan. Gyda'n gweddi gwael ni'n dod yn cyflwyno'n hun. Troi'r arglwydd Iesu Grist i wasanaethu Duw. Dyma yw addoliad. Addoliad ysbrydol. Addoli yn llawen. Addoli yn wasanaethgar. Mae heddi yn ddiwrnod i lawenhau. Dwi eisiau chi fwynhau. Pob peth chi'n joio heddi, joiwch i'r eitha trwy'r arglwydd Iesu Grist. Wythnos nesa, i ni dechrau blwyddyn newydd. Mae'r Sul yn gyntaf o Ionawr, blwyddyn newydd, 2023. Yn aml iawn, ni'n aros tan dydd Calan i ddechrau meddwl am y flwyddyn yn dyn ni, ond peidiwch aros, dechreuwch meddwl, falle ddim heddi, ond yn yr wythnos nesaf yma nawr. Y flwyddyn sydd i ddod. Swn i ni'n mynd i addoli'r arglwydd? Swn i ni'n mynd i wasanaethu'r arglwydd? Be mae'r arglwydd eisiau i'w wneud yn fy mywyd i? A swn mae'r arglwydd eisiau defnyddio fy mywyd i ei ogoniant e. Amen. Wel, wrthyn ni ddod i ddiwedd yr oedfa. Eisiau ni ganu eto yn does, ac pwy sydd eisiau dewis yn carol ola ni? Pressure's on. Luned. Fi'n cael request, actually. Rhif 49 o Caerdydd Emmanuel. Rhif 49. Request, be request? Rhoi'r neges destun ar rhywbeth o'n? Wawi. Well, phone in your carol request. Pa rhif, sorry? Rhif 49. Hyfryd. Ie, gwych. O Caerdydd Emmanuel. Datod rwymau Israel sydd yma'n alltid unig trist hyd fydd datgyddiad Iesu Grist. O can, Emmanuel, daw ata ti, o Israel. Hyfryd, nawn ni sefyll i ganu. Rwy mae
Jyst eisiau dymuno Nadolig llawen. A gan bod ni ddim wedi bod yma Sul nesaf, blwyddyn newydd dda i chi o flaen llaw. Fi'n gwybod bydd rai sydd o fod yn gorfod rithro'n eitha cloi, mynd i weld teulu ac yn y blaen, ond os ych chi ddim mewn gormod o fris, mae yna baned yma nes i ddim sôn ar y dechrau, mae yna ddiodydd a danteithion yn y cefn, byddai'n gret i gael chydig o gymdeithas dyn gilydd. Yna ni weddion, yna ni gyflwyno'n hunan i'r arglwydd. O arglwydd ein Duw, ni'n troi felly at y ti nawr. Ni'n diolch i ti am y Nadolig, ni'n gweddio nawr am y flwyddyn newydd sydd ar y gorwel. Arglwydd, i ni yn daddoli di. I ni eisiau daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. I ni eisiau daddoli di yn llawen a gwasanaethgar. Ac arglwydd ni'n gofyn nawr, neu di'n llenwi ni heddiw a gorfoledd amdana ti a'r hyn rwy ti wedi wneud. Ni'n gofyn hefyd, neu di'n helpu ni weld sut i roi ein hunain nawr. Roi yn bywydau ni i ti. Da derbyn ein mawl am diolch gwarchod drosto ni ac i dros deulu'r eglwys. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr Emmanuel, yr arglwydd Iesu Grist. Amen.